Nyob zoo cov kwv tij phooj ywg los yog cov lub qhab txhua leej txhua tus yom, los thaij me ntsis khoom nkag tshiab rau nej tau saib los yog tau pom na. Cov no yog cov xub kho npab xuj na, khoom nkag tshiab 500 xub na, 500 xub. Cov no haum nrog uas cov npab xuj me, xuj nrab thiab xuj uas FX na. Qhov yog thwb uas loj, uas Nplog lawv hu tias xuj nyaij dwm nrheev na yom, thwb uas koj rub es rho tus kav hauv plawv rov qab rau saud na. Ces thwb ntawd nws muaj nws thiab. Ces los thib no lawv them ntau dua qub yom, xws li tias yav tag los muaj qee zaum na mas nws tsis laib ob lub dawb no. Ho dhau ntawd no ces laib ib yam ob lub, qee yam kuj peb lub tej. Ces txhais tau tias yuav ib xub no ces uas txaus siv li ob peb zaug toj ib yam na. Ho yog uas qee leej ho xav uas tau, xav tau li ib ob lub xwb no los raws li kuv twb uas tham zaum puav lawm thiab yom, xws li tias cov no mas nws los pes xub na, los pes xub ces ib yam li tias nej toob kas ob lub me me no xwb, yog ob lub niag soob soob no xwb no los tsis muag, muag nyob na los yog muag pes xub rau qhov tias tshem ib ob lub tawm lawm ces nws tsis txwm na, tsis txwm ces ua rau muag tsis laib cov no lawm ces cov no ces xiam xwb no na yom. Ces koj txawm toob kas ib ob lub xwb no los yeej muag pes xub na, muag pes xub ces koj txawm ho toob kas siv ib ob yam ua ntej xwb no los khaws cia, lwm zaus nws yeej muaj qhov puas ntxiv tom tej no yom. Yeej muaj qhov puas tom tej ntxiv ces koj mam li uas muab siv. Koj khaws cia ntev tsis muaj qhov tias yuav tas nyub los yog yuav xiam kuv ntej. Nws tsis yog khoom noj khoom haus yuav ntev tsis tau siv ces yuav tas nyub, nws tsis muaj ntawd. Qee leej kuj tias toob kas ob lub txiv qaum dub dub, toob kas tus xab pis xwb pom. Ces raws li kuv hais nej ntawd, ob lub no na, ob lub pluav pluav no na, ob lub no ces yog nyob ntawm tus kem tooj daj daj puag hauv nruab nrab los puag hauv qab kawg nkaus na. Ob lub no yog ob lub ua lwm hnyav, es thaum nws yaig ces cua phij dim dim los yog koj xuj nias mus tawv tawv, koj tso nws ho ntiab rov qab tuaj saud, koj rub rub tsis laib thiab nqus nqus no na. Ces kuj yog kuj kam los ntawm cov lub yaig no, lub twg yaig lub twg tu, ces kawg hloov raws li ntawd rau. Ib xub no yog 45 txhiab na. Yav tag los mas muag 70 txhiab, 60 txhiab, 50 txhiab. Ces los rau xub no, khoom nam qhaub caj hoo nas rau toom ces kuj tau laj qha ib nyuag pheej yig zog. Leej twg ho yuav ntau coj mus muag toj no los kuj tseem muaj laj qha xooj pheej yig tshaj no thiab na. Ib xub 45 txhiab na. Leej twg yuav ob xub nce mus no los nqis los ua 40 txhiab tej tau. Los yog ntau tshaj ntawd no los nqis zog ntawd ntxiv thiab. Kuv yeej muag pheej yig tshaj plaws rau nej na, support cov uas xub kho npab xuj no. Khoom los thib no ces ntau na, 500 xub na, 500 xub, xaj toom caj hoo nas, muaj laj qha nyuaj thiab laj qha xooj na. Qhov uas muag 45 txhiab no ces yog koj yuav ib xub xwb no ces kev xa no mas nws tseem tshuav khaj xib pees lwm yam ntxiv thiab yom, xws li tias tseem tau yuav kab tej coj los ntim thiab lauj no ces thiaj li muag li ntawd. Yog leej twg yuav ob kab los yog ob xub nce mus lawm no ces lub tus nqi ntawd los ntxiv thiab. Phaj nyas nrhiav khoom los yog muag kom pheej yig tshaj plaws nej na, qee yam na. Qee yam uas yuav tau laj qha pheej yig ces kuj muag pheej yig. Qee yam xaj tau los yeej kim pem ub los lawm no ces kuj muag raws li uas laj qha tus ceem los yog raws li a tas nyiaj fawj yom. Tab sis cov xub xom thiab cov no muag laj qha nyob thiab laj qha xooj, muag laj qha pheej yig na. Toob kas siv noog tuaj tiv tauj tuaj, xov tooj yog 28167721. Raws li puag ta kuv twb tham los ntawd, ib xuv no ces koj lub meeb xub txawm yog thwb me thwb nrab, thwb uas xub FX Sweden muaj tus kas taub hau nyuj na los haum tag nrho na. Haum tag nrho. Yuav coj mus xab kuaj cia no los haj yam zoo na. Nws tsis txawj lwj tsis txawj tag nyuj ntawd. Tej thaum koj mus yos hav zoov tej no ces thaum uas koj laib siv heev yog thaum uas koj pom nas noog coob coob ntawd, ces nws siv heev no ces nws kub heev na, kub heev ces yuav muaj lub yaig lub tu tej, ces thiaj li tau hloov. Khub khaj, 40 txhiab, 45 txhiab. Yog koj tua tau ib tug nas noog, tus nqi twb tshaj ntawd lawm ntau yom. Ces cov no yog cov xub xob npeeb xub na. Poob xub kuj yog ib yam uas nws ua lwm hnyav ces nws pua pua tas li, ces yuav tau yuav xub xob coj los khaws cia, tej thaum koj mus yos hav zoov tsuag tej thiaj li tau siv los yog tau hloov. Leej twg ua nais xaj uas kho npeeb xub nyob hauv zej hauv zos, toob kas yuav laj qha xooj coj los kho rau lub qhab no los kuv muaj laj qha xooj na. Noog lais la iaj tom uas WhatsApp na, xov tooj yog 28167721. Ua tsaug ntau.